naman hwnwi borok khoroksa tongmani. Boni bwsak gwnangwi bemar hamya biyadi bemuk bai kuplung. Boni bwsak kuplung bothrai tei a bothrai beleng tui joraijak bo belaiken khabaijak ano bemuk tei hambala kahan. Obo hai jorao bo Elisha Diyari bai malai Elisha Diyari bóno Sakha naman nang tawana di thang di nang Jordan Twima thanginai tuku di aro nang waisini di bisingo habdi tani nang bwsakno sudi naidi nang hamui thangano nang pujuk khlai di a kotor kaitono asnamai kaitono naidi nini bemuk hamui thang chukno hawo ano tidi nini khoriwo ani folale khaksa mamano saleng tabog na chugya somsok nangang le nini saleng tabog na chugya o khapangni jisu nang bai baksa chukno hawo ano tidi nini khoriwo ani folale khaksa mamano yorma desa bayano susadi kalvari wo nini te yorma desa bayano susadi o khapangni jisu nang bai baksa chukno hawo ano tidi nini khoriwo ani folale khaksa mamano naidi Hakhe Naman tiyo hamkha boni bwsakno suka Elisha tiyo habuka bo boni bwsakno suka bo Elisha Diyari sathino khlaika bo tiyo hamkha boni bwsakno suka naidi wanama siksake boni bwsakni biyadi hamkha boni bothrai rok hamui thangmaika boni bukur slaijaki boni bukurok slaijaki naithok wngwi phaimika bo kapkha bo chiri khoka o kaitor nung kathang kaitor o sukla nung hada hamika kaitor nung kubui nung kathang kaitor ini mung koto lobjak thung ini mung koto lobjak thung nung te mung koto ke sensar nini khoriwo ani folale khaksa mamano chini lama bo chung haino naman Hakhe pujuk khlaike chini kathang kaitor chini sanmano khnawo
sini suri mana khna apu jubai sing beba kono kaplai ni sing beba kono